Božić dolazi, tiho na prstima. Pa gdje si, brate, šta je? A evo, brate, sviđa se onoga u srednjoj, šta je bilo? Ajde, mene, kako se, ajde, mogu ga sjetiti. Dobro večer, gospodo i dame, vidite li ovo jako rame? Ovo tu je Božić Ivan, ma zar nije divan? Moj kolega Ante, po repu svi ga znate, sad ćemo vam nešto reći, ajde Ante, nastav prijeđi. 20 godina je prošlo, novo doba je došlo, istu srednju smo prošli, vidi dokle smo došli, razran je bio sranje, jebeno psihičko klani. Ajde Ivane, sjeti se toga, sigurno si ti mrzio koga. A di su svi sada, pola ih je otišlo iz grada, sićam se onoga Jure, čujem da se kreće u kasne ure. Vidio sam neku scenu s papiriće na uglu drži cijenu, a do njega dolazi crna gol dvojka, to je Ivan Penga, isti Juri Bojka. Ubil da se cili, samo uši iste, molim te pomozi mu, Isuse Kriste. Brate Jure, doktor tija biti, ali je već u srednjoj počeo piti, a je i ona špaja sada kleći ispod muškog raja. Ista stvar ispopala zbog medicinske škole i ona je propala. Ala, nisam ti reka, na nju sam se opeka, istim putem kaj i Jure ide, nisam zna da tako malo vride, da nećemo o njima više, crno im se piše. A šta je s Ladom bilo, uvijek je vola pokazivati ilu, u školu dolazila polugola, volila je skupa kola, sanjala je Fidži i Havaje i narukvice koje sjaje, je li sada našla muža koji joj to sve pruža? Sad se s Davorom šeta, još uvijek joj je visoka peta, to je onaj šta trenira stalno, u životu sve im je tamno. Neki dan su šetali u bar, parili su sritan par, samo šta Klaudina boja roza, sad je postala Davorova heroina doza. Nekada princeza i princa, sad im je život samo vic. Kada umren u motanu bilo, u labos odnesite mi tilo. Nek viori kuta na kojoj piše, samo daj naj niko više. A siti se ljepotice naše, u životu sve joj paše, preko odmora nije jela, samo je muža htjela. A sad se udala za Roma, ostala bez doma, dok muž u krilu sjedi piva, ona se ponaša ko najveća diva. Ko će zaboraviti tako lijepo lice, sad ga vidim na njen osme rodice. Snimili bi je da je u razredu bila, ali nikad se nije pojavitila. Kad se sjetim suza krene da mi je vratit vrijeme, još je čujem kako korača iskidan i gađa. Ma nemoj o njoj više, samo je slušaj kako diše. A di je ona napumpana masa jebote koja on rasa, liv oko mu je minus, a desno plus, je li on Kinez ili Rus? Visaj u džimu, bio je s bajom u timu. Samo vej, bajo moj, samo vej, bajo moj. Marila bila mu je cura, njihova veza priča je štura, iako na kamen ona živi, skupa su šetali po rivi. Iako je volila, slomila mu rebro, a on je kupovao zlato i srebro. Kakav im je sada brak pre njegovim očima, sigurno mrak. To ti je život moj Ante, nekad BMW danas ležiš krekante, u ruci držiš žuju bolje to nego onu kuju, nekad si na glavi ima krunu, a sad ispred Konzuma žicaš kunu, život mu nije raj, samo veja mu daj. Samo vejim bajo moj, samo vejim bajo moj. Iako je streber bio, samo položiti je htio, svaki ispitivač ga zna, kod svakoga je pa. Ni alkohol, ni cigare, samo kemijske škare, za sve se javlja, probija led, od njega živi do vrata red. Penga moli da prepiše. Daj, ostaj me više. Kada umren u motanu bilo, u labos odnesite mi tilo. Nek viori kuta na kojoj piše, samo daj naj niko više. Ej, prijatelj, mi se sićam. Ni psihijatri, ni fratri, ni uroci bačeni u vatri neće mi duju dati dok sve ne poplaća moja mati, sve repeticije, dodatne sate, ni vraćari ne mogu da vrate, novi dom i trica, daj, treba mi samo dvica. Kada umren u motanu bilo, u labos odnesite mi tilo. Nek viori kuta na kojoj piše, samo daj naj niko više. Školo moja, tugo moja, još si moja, još sam tvoj.